Odricanje od prestola. Sinovi, mojih zakona ne zaboravljajte, a reči moje da čuva vaše srce, jer dužina življenja i godine života i sveta dodaće se vama, a milostinje i vera da ne ostavljaju vas. Privežite ih u svoj vrat i napišite na tablici srdaca svojih i naći ćete blagodat. I pomišljajte dobro pred Bogom i ljudima, uzdajte se svim srcem u Boga, a svojom premudrošću ne veličajte se. Na svim putevima svojim znajte da pravi budu putevi vaši i noge vaše neće se spoticati. Ne budite mudri za sebe, a bojite se Gospoda i uklonite od svakog zla. Tada će isceljenja nastati telu vašem i smiraj kostima vašim. Poštujte Gospoda od svojih pravednih trudova i prvine dajte njemu od svojih plodova pravednih, da bi se ispunile žitnice vaše mnoštvom pšenice, a vinom uljače vaše istakale. Sinovi, ne iznemoćujte u kazni Gospodnjoj, niti slabite od njega prekoravani, jer koga ljubi Gospod, onoga ukoreva i bije svakog sina, koga prima. Blažen je čovek koji pronađe premudrost i smrtnik koji vide razum, jer bolje je nju kupovati nego zlata i srebra riznice, a skuplje je od dragocenog kamenja. Ne protivi joj se ništa lukavo, a slatka je svima koji se približavaju. Svaka pak druga dragocenost nedostojna je, jer dužina života i godine života u desnici njenoj su, a u levici njenoj je bogatstvo i slava. Iz usta njenih izlazi pravda, a zakon i milost na jeziku nosi. Putevi njeni su putevi dobri, a sve staze njene su u miru. Drvo života je svima koji se drže nje i oslanjaju na nju, kao na Gospoda tvrda. Jer ovu zapovest vam dajem, da ljubite brat brata, nikakve pak ne imajući među sobom zlobe, ovome kao i od Boga i mene posađenom na prestolu mom, ti mu se pokoravaj i poslušan mu budi, a ti opet vladajući ne vređaj brata svoga, već ga imaj u počasti, jer ko ne ljubi brata svoga, Boga ne ljubi. Bog je ljubav, zato ko ljubi Boga i brata svoga neka ljubi. Jer o ovom sav zakon apostoli naučiše, mučenici venčani biše i proroci visiše. Zato, ako hoćete i poslušate mene, blaga zemaljska uživaćete. A ako nećete i ne poslušate me, oružje će vas pojesti. A vama, sinovi moji ljubljeni, mir vam budi od Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista i Duh Božji da počiva na vama, krepeći i pokrivajući vas od svih vidljivih i nevidljivih neprijatelja i vodeći vas na put miran. Mir vam budi, vlastela moja i boljari, mir budi i vama mlađi, koji vas od hranih od rođenja matera vaših, mir budi vama svima, stado Hristovo duhovno, koje Bogom predato bi meni i napasavši vas nepovređene sačuvah, kao pastir dobar dušu svoju polažući za vas. Zato molim vas, čeda moja ljubljena, bogati i ubogi, stari i mladi, držite uputstvo moje, Oca vašega, Boga bojte se, cara poštujte, crkve prosvećujući, da i one prosvete vas, episkope slušajući, jereje u čast imajući i prema monaškom činu smjernost imajući, da se mole za vas. A vi među sobom pravdu i ljubav imajući, milostinje ne zaboravljajte i blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha neka bude sa svima vama. Amin.